Elden, observez Pauline. L'obsession de toujours se purifier nous guidera à l'éternelle chute, longue, périlleuse et vertigineuse vers les abysses. À trop détailler les mots de l'oublié, le ciel en a perdu l'onctuosité salutaire de ce sanctuaire intemporel. Quant aux Styx, ils débordent de cadavres échoués, tous sont tombés par milliers par un présomptueux et démesuré orgueil vertigineux. Emprisonner la beauté des jouvencelles sur du papier glacé, corrompre les pulsions et monnayer la vie. Combien sont les tourterelles qui gâchent leur jeunesse pour vivre par procuration une existence falsifiée sur des podiums virtuels. Alors que le monde est folie furieuse, alors que les convives dansent hallucinés à la farandole, aux illusions brisées de rêves si vite oubliés, ici-bas, les invités doivent facturer la moindre audace sexuelle s'ils ne souhaitent pas régresser sur l'échelle de Darwin. Il y a comme une odeur de cadavre fraîchement coupé par ici-bas, et mon petit doigt me suggère que les responsables du génocide ne sont pas du côté des flammes, mais bel et bien à côté des femmes. Énigme des cruautés, énigme aux complexités. Le Créateur n'a de cesse de noyer l'investigateur trop curieux pour décoder la tricherie, alors qu'ils n'ont de cesse à rabâcher qu'ils sont tous sceptiques vis-à-vis de notre existence. Le paradis a abandonné son missel. Longitude et latitude, peu m'importe d'où elles parviennent, ces caresses sont un havre de paix. Le parfum satiné de l'amour est dans l'interdiction d'effleurer ses draps de soie. L'odeur veloutée de l'immortalité est carbonisée par la candeur de nuits érotiques, tendrement enlacées avec elle. Parvenir à toucher l'absolution de l'éternel se résout par ses douces mains magiques. Elle est la faille tentatrice qui déroute mon existence missionnaire. Elle est la légère faiblesse qui dérobe la profondeur des cantiques. Elle est la caresse sensuelle de ces promesses longtemps bafouées par père. Avec elle, le péché n'est plus un blasphème, ni une hérétique bassesse. Elle est cette gifle nécessaire à Dieu, histoire de lui révéler que la vie n'est pas toujours si lissée, et rédigée 1 milliard de fois depuis un parchemin vétuste, enterré et trop souvent corrigé pour se révéler authentique. Tenir les mains de ma chair est tendre, surtout lorsque nous faisons l'amour, c'est joindre les miennes pour la prière. Ressentir le souffle innocent de cette mortelle sur mes lèvres lorsque nous traversons l'érotique symphonie de la jouissance, c'est caresser le Saint Graal. Effleurer la fièvre d'une fusion endiablée du sexe avec elle, c'est boire le calice de la Sainte Communion. Entendre les battements de son cœur à foison alors que son corps danse avec mes ailes, c'est compter les sons du carillon de la vie. Qu'il m'est enivrant de m'abandonner langoureusement à travers elle, perdre la raison entre ses mains ou bien garder la tête froide, être déraisonnable avec elle ou alors rester vaillant loin de ses bras. Stoïcisme glacé ou condamné enflammé, je ne sais que dire, quelque part, entre prière et désir je m'égare. Bien que je ne sois qu'une poussière alors qu'elle règne parmi l'univers. Derrière les limites linéaires, à la frontière des enfers, assis sur le bord du Styx, je pleure et je chante son missel. Longitude et latitude, peu m'importe d'où elles parviennent, ces caresses sont un havre de paix. L'immortalité se répète, lancinante et infatigable. L'éternité est un miroir au reflet de l'infinité inexorable. La traversée n'est pas de toute quiétude, au contraire. Je suis éreinté par la cadence effrénée des âges qui se fanent sur eux-mêmes pour en renaître et en mourir encore et encore. Dialoguer avec des personnes malentendantes pour le commun des mortels est pour eux une gestion fragile en matière de nervosité. Alors qu'est-ce que ça fait lorsque vous avez recommencé à prêcher pour finir brûlé et tout recommencer ainsi de suite durant un cadran de siècles inépuisable et inépuisé, sans cesse, sans un modeste break pour se réoxygéner l'âme et l'esprit. Certains l'appellent la routine, mais nous-mêmes, témoins de l'éternité, nous l'appelons l'enterrement inéluctable et sans fin. Ah oui, le paradis a abandonné son missel. Il est assez étrange, voire paradoxal, de se laisser distraire par les ruses du temps. De millénaire en millénaire, bien au-delà des contraires,
C'est simplement saisissant de se glisser dans le piège des secondes d'hésitation. Lorsqu'il s'agit d'attendre et d'atteindre celle que son cœur chérit du plus profond de son être, comment, d'insignifiantes secondes, des secondes si dérisoires devant toute une éternité glaciale, comme charbonnier pour les cieux, peuvent s'avérer être un fiel spirituel, nécrosant mes veines insidieusement. L'immortalité près d'elle ne se tient qu'à la force tragique d'un timide fil. C'est surprenant de se faire duper par l'émotionnel, alors que nous sommes immunisés contre le pouvoir de l'esprit. Dieu m'étonnera encore et toujours par ses énigmes. Tantôt punisseur que bénéfique, il perdit le missel. Longitude et latitude, peu m'importe d'où elles parviennent, ces caresses sont un havre de paix. Le don des ténèbres s'est invité dans leurs veines. L'enfer a conjugué son alphabétique dans le missel. Mais quoi qu'il advienne, le don charnel vaut mieux que toute une éternité à vivre sans être avec elle. Autour de moi, maintenant, je sens un parfum de néant. Le chaos s'est imposé de part et d'autre progressivement, et, à l'usure, il a plongé totalement mon âme dans une absence d'espérance, éventualité possible ou imaginaire. Pessimiste, je vagabonde souvent près des rivages du Styx, en espérant respirer le parfum d'elle, si envoûtant. Un parfum fantôme prisonnier dans l'air carbonique des feux de l'enfer. Un parfum féminin et délicat, où j'imagine la paix, une paix délicieuse, une paix aguicheuse qui nargue mes papilles. Une paix savoureuse qui traverse mes narines pour infuser à mes entrailles la douceur d'être et l'onctuosité de déployer mes ailes. Derrière les frontières du soleil émergent, là-haut où elle vit, là-haut où elle dort. J'ai beau écouter le chant des anges de la lumière, tout ce que je souhaite c'est de l'entendre. Elle pour laquelle je me meurs de jour en jour, d'éclipse en apocalypse, de mort à trépas, de siècles flânés en millénaires déchus. À chaque jour, à chaque nuit, les deuils nourrissent ma peine. Pourtant je ne pense qu'à elle, elle qui hante mon esprit et constitue mes sentiments, elle qui traque inlassablement mes prières, elle avec laquelle la vie est un élixir de 1000 plaisirs. Le paradis a abandonné son missel. La contempler droit dans les yeux turquoises, la contempler droit dans ses yeux turquoises et ressentir l'innocence vulnérable de sa peau contre la mienne. La caresse sensuelle de ses pleurs qui versent sur mes épaules alors que nous faisons l'amour avec une intensité passionnelle. Il m'a suffi de ce fragment de seconde pour entreapercevoir l'étendue infiniment salvatrice qu'est la vie à l'état pur, la vie à l'état brut, la vie face aux barbaries des états de grâce. J'ai beau regarder les cieux et défier les brasiers infernaux de flammes révocatrices, mais sans elles, je n'entends pas la paix résonner dans mon âme. Une âme meurtrie, une âme qui brûle à tout jamais pour cette femme. Et dans la beauté de la nuit, quelque part, dans un labyrinthe d'excès, je traque encore son délicieux parfum envoûtant. Derrière les limites linéaires à la frontière des enfers, assis sur le bord du Styx, je pleure et je chante son missel. Mort dans l'âme, j'écris cette morsure d'amour avec elle. Longitude et latitude, peu m'importe d'où elles parviennent, ces caresses sont un havre de paix. Elle si douce, si frêle, si légère, elle si belle dans sa nuisette nacrée, dévoilant avec sensualité une attrayante silhouette, elle dont le corps reversera les enfers, là où une armée d'âmes damnées marcheront droit vers l'éternel bûcher, rien que pour recevoir un joli clin d'œil d'elle. Elle dont mes mains font révérence à l'existence dès qu'elle caresse avec délicatesse ces courbes féminines de l'excellence. Elle dont la beauté du visage surpasse la création de la nature. Elle dont les seins ont la perfection qui frôle la quintessence de l'extase. Elle qui fait s'agenouiller l'éternité et les divinités à ses pieds. Ô Père Dieu, elle est mon être, elle est mon âme pour laquelle je m'enflamme et m'enflammerai encore, et encore avec grâce dans ma disgrâce, pour le reste de toute mon immortalité, car elle possède mon cœur à jamais. Ainsi furent mes dernières volontés alors que mes ailes se déployèrent pour qu'elle et moi-même nous puissions nous envoler ensemble vers le ciel. Cependant, loin derrière, Père me déclara la guerre et obligea mes frères à me pousser, seul, droit en plein enfer pour l'éternité. Elle est la faiblesse qui dérobe mes cantiques. Elle est la caresse sensuelle des promesses négligées du Père.
du nord au sud, de l'est à l'ouest, de chacun des royaumes éternels. Sans elle, il n'y a pas de micelle. Avec elle, la vie est évocatrice. Avec elle, l'existence prend tout son sens. Face à l'abdika, genou à terre et déposant les armes, le paradis lâcha son missel.